Helo, siwmai, a chroeso i'r drydydd wers yma ar Codio gyda Python. Heddi, i ni'n mynd i ddechrau edrych ar Rhifau. Yn y ddwy wers gyntaf, wnaethon ni ddefnyddio gwefan Replit mwyn defnyddio Python. Nawr, mae Replit yn gweithio'n gred, ond weithiau falle bydd gwefannau yn dod ar dros problemau. Felly, yn y wers yma, ni'n mynd i edrych ar wefan arall sy'n gweithio'n rhan ffordd ar Replit, sef trinket.io. Dewch i ni edrych yn gyflym nawr ar fel mae paratoi ar gyfer dechrau'r prosiect ar Trinket. Dyma ni te wedi agor gwefan trinket.io a wedi mynd i'r dudalen ar gyfer gweithio ar Python 3. Nawr, pan fyddwch chi'n agor Python 3 ar Trinket, fydd yna enghraifft o cod mewn yma sydd angen i ni gael gwared arno fe. Felly, y peth cyntaf i wneud yw clicio ar y botwm fan hyn mwyn clirio yr allbwn. A wedyn, mae eisiau ni gael gwared ar yr holl cod yma. Falle bydd y cod i chi'n gweld yn wahanol i'r cod sydd y fi ar y sgrin, ond mae angen cael gwared ar yr enghraifft. Mwyn gwneud hyn, dwi'n gwasgu Ctrl-A mwyn dewis popeth, ac yna backspace. Fan hyn, allwch chi weld y ffeil ni'n gweithio arno nawr, main.py, ac yna llwyth o ddata oedd yn cael ei ddefnyddio yn yr enghraifft yna. Does dim angen hwn chwaith, felly dwi'n mynd i glicio ar y gogen fyna a dileu yr ail dudalen yna. Mae gweithio yn Trinket yn gweithio gwmws un peth ar Replit. Ni'n teipio'r cod ar yr ochr chwith, byddwn ni'n gweld y cod yn rhedeg ar yr ochr dde, ac mwyn rhedeg, i ni'n gwasgu ar y botwm chwarae run. Right, os cofiwch chi, yn y ddwy wers gyntaf ar Python, fe ddysgon ni am newidynau, sef, os chi'n cofio, y pops yma i ni chi rhoi gwahanol ddarnau o ddata yn nhw. Mae rhaid yn llawn pensili ar y foment. Nawr, be ni'n mynd i wneud yn y wers yma yw rhoi rhifau yn y newidynau. I ni'n mynd i alw'r newidynau cyntaf yn newidyn A a newidyn B. Ac yna, i ni'n gallu gwneud pethau gyda'r newidynau yna, fel adio nhw gyda'i gilydd, tynnu nhw, lluosi, rhannu ac yn y blaen. Dewch i ni gael tro. Ni'n mynd i alw'r newidyn cyntaf yn A, a dwi'n mynd i storio y rhif 5 yn y newidyn yma. Wedyn, dwi'n mynd i greu newidyn arall a galw fe yn B, a dwi'n mynd i storio y rhif 2 mewn fyna. Mwyn adio'r ddau rhif yna gyda'i gilydd, gallai ddefnyddio y cod print. Cofio am y cromfachau. Gyna, o fewn y cromfachau, dwi'n teipio A, adio, B. Dewch i ni gael gweld fel mae'r cod yna'n gweithio. Dwi'n clicio nawr ar y botwm run mwyn gweld y cod ar waith. Dyna ni, mae'r ateb yn dangos gyda ni ar yr ochr dde. Felly, beth i ni wedi wneud yw, ni wedi storio 5 yn y newidyn A, ni wedi storio 2 yn y newidyn B, ac mae'r cod yma wedi adio A a B, 5 adio 2, a roi'r ateb i ni o 7. Dewch i ni gael trial hwnna nawr gyda tynnu, lluosi a rhannu. I weithio'n fwy cyflym, dwi'n mynd i gopio cod llinell rhif 4, wrth lusgo bocs drosto fe a defnyddio Ctrl-C. Yna, ar y linell nesaf, dwi'n defnyddio Ctrl-V, ac yn syml, dwi'n mynd i newid yr arwydd adio i arwydd tynnu. Dwi'n gwneud yr un peth ar linell 6, a dwi'n mynd i gael gwared o'r adio, ac ar gyfer lluosi ar gyfrifiadur, i ni'n defnyddio arwydd seren. Gallwch chi ddod o hyd i'r seren wrth ddala lawr Shift a gwasgu rhif 8. Yn ola, i ni'n mynd i ddefnyddio rhannu. Dwi'n mynd i ddefnyddio Ctrl-V eto mwyn rhoi copi o linell 4, cael gwared ar yr arwydd adio ar y plus, ac mwyn rhannu ar gyfrifiadur, ni'n defnyddio'r arwydd slice. Dewch i ni redeg y cod nawr a gweld canlyniadau rheina. Dyma ni. 5 adio 2 yw 7. 5 tynnu 2 yw 3. 5 wedi lluosi gyda 2 yw 10. Ac yn olaf, 5 wedi rhannu gyda 2 yw 2.5, 2 a hanner. Iawn, mae'r marfer yna'n gweithio'n gred. Beth licen i chi wneud nawr yw copio'r cod yna mewn i'r daflen waith o'r Google Classroom ac yna clirio'r cod i gyd ar Trinket, achos ni'n mynd i symud ymlaen nawr i greu rhaglen mesur arwynebedd. Nawr,
mwyn mesur arwynebedd, mae angen i ni fesur hyd a lled. Ni'n mynd i fesur petrialen gyntaf. Nawr, os ydrychwn ni ar fy llyfr nodiadau i fan hyn, i fi mynd i fesur yr hyd, sef 14 cm, ac yna'r lled 9 cm. Nawr, beth lycan ni i'r rhaglen i wneud ar Python yw cymeryd yr hyd a'r lled mewn centimetre a wedyn bod e'n cyfrifo yr arwynebedd i ni. Ar gyfer y cod yma, yn hytrach na galw y newidynau yn A a B, dwi'n mynd i alw nhw yn hyd a lled, achos mae hwnna'n gwneud fwy o synwyr. Dwi'n teipio enw'r newidyn hyd, a hyd y llyfr nodiadau oedd 14 cm, felly dwi'n rhoi 14. Y newidyn nesaf wrth gwrs yw lled, a lled y llyfr nodiadau oedd 9 cm, felly dwi'n ysgrifennu rhif 9. Nawr y tro yma, dwi eisiau newidyn arall o'r enw arwynebedd. Ni'n cyfrifo arwynebedd wrth luosi yr hyd a'r lled. Felly yr arwynebedd yw hyd, lluosi a lled. I wirio os mae hwnna'n gweithio, dewch i ni gael dangos yr arwynebedd ar y sgrin. Mwyn gwneud hyn wrth gwrs, mae angen i ni ddefnyddio'r cod print. Print, cronfachau, arwynebedd. Dwi'n clicio ar y botwm run. Dyna ni, 14 wedi lluosi gyda 9 yw 126. Iawn, mae'r cod yn gweithio'n berffaith, mae'r mathemateg yn gweithio'n iawn, a ni wedi defnyddio'r hyd a'r lled mwyn darganfod yr arwynebedd. Ond, does dim unedau mewn na gyda ni, ac os ych chi'n cofio'ch gwersi maths, mae arwynebedd yn cael ei fesur mewn uned sgwar. Yn yr enghraifft yma, centimetr sgwar. Felly mewn gwirionedd, os mae'r cod yma mynd i fod yn llwyddiannus, mae angen i ni ddangos yr unedau mwyn rhoi cyd-destun i'r ateb sy'n dod mas. Mwyn gwneud hyn, i ni'n mynd i gyfuno y rhifau ni wedi bod yn gweithio gyda nhw yn y wers yma gyda'r testun, y llinynau, strings, sy'n gorfod cael eu teipio mewn dyfynodau, cofiwch, buon ni'n gweithio gyda nhw yng ngwers 1 a 2. Dewch i ni gael gweld. Dwi'n mynd i ddileu llinell 4 a rhoi cod sydd yn dangos yr hyd. Cofiwch yn bod ni'n defnyddio'r dyfynodau ar gyfer testun. Hyd yw gyda'r bwlch. Mae angen coma wedyn. Hyd, coma, a mewn dyfynodau, centimetr. Dewch ni edrych ar y cod yma. Print. Hyd yw, a wedyn fydd e'n argraffu ta beth sydd wedi cael ei storio yn y newydyn hyd, sef 14 ar hyn o bryd, ac yna yn rhoi centimetr, yn dangos yr uned ar ôl hynny. Dewch i ni drial y cod. Nawr, i ni'n arddangos yr hyd gan gynnwys yr uned centimetr, a mae'n gwneud llawer mwy o synwyr. Dewch i ni gael gwneud yr un peth gyda'r lled. Unwaith eto, ar gyfer dangos y lled, dwi'n mynd i ddwyn cod llinell 4. Dwi'n dewis y cod ac yn gwasgu Ctrl-C i wneud copi, symud lawr y linell nesaf ac yn defnyddio Ctrl-V i lido, i pastio'r copi. Nawr, beth i ni moyn newid? Print, dim hyd yw hwn, newid y gair na i lled, a ni'n moyn gweld y newydyn lled, sef y rhif 9 ar hyn o bryd. Felly dwi'n newid hwnna i lled. Dewch ni edrych ar linell 5, print, dangos ar y sgrin. Lled yw, ta beth sydd wedi storio yn y newydyn lled, ac yna'r uned centimetr. Dewch i ni redeg y cod nawr. Dyma ni. Hyd 14 cm, lled 9 cm. Yn ola, dewch i ni gael argraffu yr arwynebedd. Unwaith to, dwi'n mynd i ddwyn y cod o linell rhif 5. Copi, pastio, a dwi'n mynd i newid y cod yma mwyn dangos yr arwynebedd. Arwynebedd yw
ta beth sydd wedi storio yn y newidyn o'r enw arwynebedd. Nawr, mae arwynebedd yn cael ei fesur mewn centimedrau sgwar, felly mae angen i mi gael yr arwydd sgwar mewn fan hyn. Dwi'n agor tab arall ar Chrome ac yn chwilio am 2 superscript. A be dwi'n mynd i wneud yw chwilio am enghraifft o 2 bach, gwneud copi, neidio nôl i Python a pasto hwnna mewn fyna. Dewch ni redeg y cod nawr. Hyd 14 cm, lled 9 cm, felly'r arwynebedd yw 126 cm sgwar. Iawn, dyna ni ar gyfer y wers yma. Nawr, fel arfer mae her ar ddiwedd gwers Python, ac her chi yn y wers yma yn syml iawn yw i fesur petriale yn eich tŷ chi a newid y rhifau sy'n cael ei roi yn y newid yna hyd a lled yn y raglen chi newydd greu a darganfod arwynebedd gwahanol bethau sydd o amgylch y tŷ gyda chi. Efallai bod chi moyn mesur llawr y gegin, ac yn yr achos na, falle bod chi moyn newid yr uned o centimedrau i fetrau. Triwch e mas a dangoswch i fi beth chi'n gallu wneud gan gopio eich cod i fewn i'r daflen waith ar Google Classroom. Gobeithio bod chi wedi joio hwn a bod wedi bod yn ddigon rwydd i chi hefyd a welai chi yn y wers nesaf.